Bé muid ag foghlaim cúig Fhíric iontacha Faoi Leachtanna. Coimeádáin. Hídrotú. Leacht. Sreabhadh. Feoch. Fíric hAon. Bíonn leachtanna ag sreabhadh go saor. Is féidir le leachtanna dul in oiriúint do coimeádáin ina mbíonn siad. De bhrí go mbíonn siad ag sreabhadh go saor. Tá toirt seasta ag leachtanna, ach níl cruth seasta acu. Tá bhfad níos mó saoirse ag mólíní I leacht. Chun glúiseacht thart, ná mar tá ag solad. Fíric dó. Ní féidir linn marachtáil gan leachtanna. Is leacht an t-uisce, agus ní féidir linn marachtáil gan uisce. Tá híadrotú riachtannacht chun marachtáil. Tá stofamis ag ól uisce bheithmuid díhíadrote. Tá díhíadrotú an-dáiríre, agus má leanan na symptom ará, déitach feibanna ammanam buil bás lótarlú, cosú le clise dúánach. Is íon tréimhse is féidir le duine marachtáil gan uisce ní slú ná 7 uain. Nó, déitach si a bheith go gearr le rá lá, ag bra an timpeallacht. Tá uisce níos riachtaní don chorp ná mar tá bia. Fhíric trí. Tá rófhaintí agus fochhaintí difriúla ag leachtanna difriúla. Ag bra ar na fórsaí difriúla idir mólíní. Tá fórsaí níos láidre ag rions mólíní sna leachtanna, a chuineann mólíní le chéile ag gompáid le ceannallacha eile mólíní. Dá chuirme na coníní sa leacht, agus dá láidre na nasca is airde an fochpointe. Tá fochpointe uisce chorm le 100 Celsius, agus tá fochpointe helium leachtach chorm le 268.95 Celsius. Cílann an rófhainte an toirt ag an éireann leacht soladach. Tá rófhainte uisce chorm le 9 Celsius, agus tá rófhainte nitrogéine leachtaí chorm le 210 Celsius. Fhíric 4. Ní féidir leachtanna a chomhrú de bhrí go bhfuil toirt sheasta acu. Bheadh go leor brú ag tastal chun leacht a chomhrú, agus sinan chúis go ndeirtear go bhfuil leacht do chomhrúta. Nuair a chomhrún tú leacht, médainn a chliadacht de réir mar bhédainn a lúis. Céalann sliadacht frithasfacht straí an leachta, nó reimhre leachta. Is leacht le níos slú reimhre é uisce, agus is leacht le reimhre an-subh é min. Fhíric 5. Tá rá cheannáil leachtanna an, meas gan leachtanna agus leachtanna íonna. Is leachtanna a ochan ag tóchta tá beagnach seasta iad leachtanna íonna. Is samplaid de leachtanna íonna iad uisce, etanól agus mercur. Is onan meas gan leachtanna agus rá leacht nó níos mó. Measca le chéile. Déitach reimhre na leachtanna sin a bheith difriú. Sampla de bheas gan leachtanna difriúla é uisce agus ola. Is féidir leachtanna a scara ó tholadh, tíráú agus scagachan. Tásúlam gur bhain sib tainneamh as an cúig Fhíric iontacha sin faoi leachtanna. Feicimid sib!